Chung and Chungs Television zauc na bammei guay tei asei gaanv bu tuang zaeng chanei tuang kabisumei cham The Tamenglong Times, The Gaanphiu Mail akhatni Di Cham tuang headlines pa ndauhlou ni. Reymei khou Tamenglong Times tuang headlines khou kumna hylouna bam e. Dawlanei zimang khang ruhna makhai khou tei rui zipchung nganvna Imphal East District khou tamei kap dat re twna police cham khou akhat tithay dat kan the. Liangmei na nunc phuam kau Liangmei, Liangmei Naga Council rui dawlanei gaanv bu tuang zaeng pangu, Chawangkining nam Kangpokpi District khou meeting daihmei bam kanmei khou tei sapat kanmei kiu thu, GPRN rui Marenmei nam khou kalam kazi thay makmei latzan tiipat kanmei ta lazina nuni makmei ndauh kan the. Asei hei Haryana State khou rui Delhi thangc pheychang ruina lau taanv kanmei nunc ruina Delhi Chalo March tat kanmei khou MSP hei government rui legal guarantee sw khang twna demand sw kan the. Opposition India Bloc Party nunc rui Prime Minister Narendra Modi ta zaenghuay kanmei kiu thu katummei lungc khou violence patna bammei Manipur khou hei visit sw gang o twmei the. Kadat datmei thiak akhat khou aseiluan Hornbill Festival Kohima khou tatkeina bammei hei Christian tuang Sunday service hei gaanv nei tuang zaeng tachat nungc mi ngai lungc khou tatkei puni twna sa kan the. Katang khou The Gaanphiu Mail khou ni kumna hylouna bam e. Scheduled Tribe Scholarship 2023 akhatni 2024 katummei lungc khou tiipat khang demand swna dawlanei GP Women's College Raj Bhavan dang khou Manipur khou naimei college guay tuang tribalmei nchamna pheynei dou ruina protest tatkei kan the. Manipur Police Anti-Extortion Cell ruina dawlanei Friday nung Imphal West District khou syan kakha tat bammei Kangleipak Communist Party People's War Group cadre gaanv thum nim kan the. Kabui Khullen Age Group First Get Together Celebration, New Kabui Khullen, Houchong Subdivision, Noney District khou Friendship Forever twmei theme khou tatkei kan the. Mizo traditional attire ti hei kagun ti nbu ku khang Mizomei guay ruina katupna piu khang twna Mizoram government rui zaenghuay kan the. Khammei swna tingnei lam pa ndauhlou dat ni. Changmei 22 degree to 9 degree Celsius, neimik loukhwang khang puna minute 5 khou ruina tingzin tuang khang padeihna minute 27 phou. Gaanv khou nei gay, bam gay de. Zimang tingpuk nthan. Asei tuang kabisumei cham thu khou ruina ngalou the, zauclouna bammei guay ta thuanc ku the.